warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi gue Abi Nyarsa. Hari ini gue akan unboxing gimbal smartphone 3 Axis yang menurut gue bagus, murah. Apa itu? Nah, ini dia gimbalnya, ViewTech. Kenapa gua milih ini? Karena menurut gua ini cukup bagus, manfaatnya juga cukup banyak. Oke, yang kita lihat ini mungkin terobosan baru dari ViewTech. Jadi selain untuk gimbal, dia juga bisa untuk tongsis, ya. Dan juga di sini kita dapat tripodnya, jadi bisa kita letakkan. Jadi nggak harus kita pegang gimbalnya. Oke. Eng. Oke. Tasnya menurut gua cukup bagus, enak, unik, dan juga keren. Oke. Ada tulisan ViewTech. Kalau untuk model tulisannya seperti tulisan model DJI. Oke. Isinya ada apa? Oke, kita buka. Oke, ini dia isinya. Oke, kita lihat dulu gimbalnya. Oke, modelnya cukup bagus. Di sini di depan dia ada 3 tombol. Tombol yang paling bawah di sini dia untuk foto dan juga untuk kalau video. Selanjutnya yang tengah di sini untuk on off-nya, dan yang di atas yang paling besar di sini dia joystick ya. Kalau kita ke atasin nanti gimbal kamera smartphone kita ke atas secara smooth, secara bagus, dan ke kiri, ke kanan, ke bawah. Selanjutnya di sebelah sini ada tombol berwarna hijau. Di sini untuk zoom in dan zoom out-nya. Jadi bisa lewat sini untuk zoom in, zoom out-nya. Dan di sebelah sini ada lubang USB untuk dicas. Dan ini juga bisa sambil kita gunakan dan baterai gimbalnya sudah mau habis, bisa kita sekalian cas dengan power bank. Cuman menurut gua jangan keseringan, atau mungkin jangan, karena takutnya si baterainya ini nanti bocor baterainya. Dan untuk baterainya ini dia kuat sampai 5 jam full pemakaian. Selanjutnya di sini juga ada kabel USB di sini, dan ini untuk mengecas si smartphone. Jadi saat digunakan smartphone kita mulai lowbat, bisa sambil kita cas di sini ya. Dan sekalian bisa untuk power bank juga. Selanjutnya untuk di sini kita bisa panjangin atau kita pendekin sesuai dengan besarnya smartphone yang kita punya, dan itu digunakan untuk kita kalibrasi. Jadi saat nanti kita gunakan si smartphone ini sangat stabil. Selanjutnya apalagi? Nah, di sini ada kotak. Kita buka isinya apa? Sebenarnya saya sudah tahu karena semalam sudah saya buka, karena saya beli di online shop. Jadi barang datang saya langsung buka, takut ada yang tidak berfungsi, dan sudah saya coba dan semuanya berfungsi. Oke, ini dia tripod ya. Tripod. Jadi tripod ini bisa digunakan untuk kalau kita ingin merekam tapi tidak kita pegang. Oke. Nah, nanti seperti ini. Oke. Selanjutnya ada apa lagi? Di sini ada kotak yang lebih kecil lagi. Isinya apa? Oke, kita buka. Di sini isinya dia isinya tali ya. Jadi ini nanti kita bisa gunakan. Di sini ada
lubang. Oke, kita tutup dulu tripodnya. Oke, jadi kita bisa masukkan dan ikat sini. Jadi nanti saat penggunaan bisa kita menggunakan ini sambil dipegang. Jadi nanti saat mungkin nanti kira-kira terjatuh tidak jatuh karena tertahan oleh ini. Sangat bermanfaat. Ada apa lagi? Nah, di sini ada kabel OTG. Di sini ada 3 macam. Untuk yang tipe C untuk Android dan juga ada lagi untuk model Apple. Jadi ada 3. Selanjutnya juga ada kitab-kitabnya. Di sini ada yang berbahasa Mandarin atau Cina karena ini produk dari Cina, dan juga ada yang menggunakan bahasa Inggris. Oke. Untuk Indonesia nggak ada. Jadi nanti pakai Google Translate saja kalau belum bisa bahasa Inggris. Oke, selanjutnya di sini ada barcode, bisa di-scan untuk aplikasinya. Nanti kita pakai Vikul untuk ViewTech ini. Selanjutnya ada kartu garansi. Oke, sudah tidak ada lagi. Oke. Jadi intinya dari unboxing ini, menurut gua gimbal ini sangat bagus manfaatnya, kegunaannya juga. Jadi bisa untuk gimbal dan juga bisa juga untuk tongsis. Jadi sepanjang 18 cm. Jadi kita bisa sambil tongsis juga selain untuk gimbal juga. Bahannya juga cukup bagus walaupun dari plastik, tapi enggak terlihat murahan. Tempat pegangannya juga di sini ada karet menyerupai kulit, jadi tidak licin, bagus digunakan dan juga bentuknya keren menurut gua. Oke, itu aja unboxing ViewTech Gimbal 2. Untuk hasilnya nanti gua akan share di YouTube selanjutnya. Terima kasih. Gue Abi Nyarsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.